Hey, anao io ah! En couleur raha! Karakory chef-nak. Ako mo saan mo? Sanao madame ni Zozoline. Zozoline madame na ka? Sa madame Zozoline? Maria, oficina. Pamisin mo? Non, za andeha hagnano rapport aminazy zay. Andeha ino zany? Andeha hagnano rapport amina an-tragnoko. Romes. Ino maturo Tantanao za tsindrika. Andra matsanga bevaka agnaty ka, anao andeha hagnano rapport amin'ny vadiko ro? Zay kena fataonao aminao. Zay koa tsy possible aminaha. Izy ko nagnirika za andeha hagnano rapport zay, imbironao izy ndraiky manome andeha hagnano zay. Izy mitady zay taminah. Za mampy izy aminao. Za tsy tiraka alo. Zalahy izy. Izy na za mandraigna viety na magnano rapport zegny. Misity ko. Za tsy tia magnano zegny. Zay. Za tsy tia magnano zegny. Za tsy. Za anao ibizarre. Za tena anao tena mitoriko anao zany e. Zay po. Ino anaovanao rapport amin'ny vadiko? Anandro matsagna jiaby ty sady anao tsy maintsy novolagna zegny zao aminakazy la. Iasa zegny asa vitany anomoaly. Izy amizay novolagna taminay avy ety anao magnano rapport. Sa rapport ni magnano talandôny. Tsy mahita tenao koragniny. Ino fa mala tatilaonao mahino? Mbo rapport ke rapport edy izy. Rapport ndonao agny izy. Dinao raha tsy be so marana. Anao mahazo magnan'io. It's a word. Hey, anao io ah! En couleur raha!